tlaih čun hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh lŏm ta tơlơi kơnuk kơna Yuan kơ ñu rŭng răng kơ tơlơi mơdah, kơ mơi mơdah lĕ atâo rơhung ƀing lŏn ala gah anih kring Krông Pa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ hiư̆m pă lĕ yua hơget ñu rŭng. Yua anŭn tơlơi ñu lĕ mơi tơlơi pơhiăp mơi anai pơrŭng ană ƀôn sang huĭ biă mă yơh. Tui kơ ƀuh ta pơdah anai lĕ anŭn tơ ñu yơh rŭng. Ană ƀôn sang tơ kơ thâo rŭng. Yua ƀing hlơi lĕ rŭng, ƀing hlơi lĕ atâo chính đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ƀu brơi ană ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai ôh. Yua anŭn đưm đă ră hlâo ta hmư̆ kring ih thâo, tơ kring ih thâo. Rŭng atâo ngă drao lu pơmă. Yua anŭn đưm đă kơ hmâo tơlơi đaŏ yơh, hmâo hlâo mă thŭn 2001, truh thŭn 2004, thŭn 2005. Lĕ anai truh thŭn 2021, thŭn 2022, 23 lĕ. Tơdu lui đaŏ abih yơh. Mŭt hĭ đaŏ Cộng sản hiư̆m pă, đaŏ Cộng sản ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai tơ jing. Đaŏ hĭ yang sat, ƀu đaŏ kơ mŭt tơma ta yơh. Anŭn mơi pơdah rup anai lĕ tui ih lăng video kơ mơi pơdah. Ñu lĕ hĭ tơ mă rup, ñu lĕ hruh, ñu lĕ prăk pui hă. Prăk asâo hă, prăk bê rơmô hă, ñu lĕ ƀu thâo lĕ mơ̆. Ñu chẩn đoán đôč. Tơ lĕ ta lĕ ta pơhiăp tơ ta anai lĕ, ta chắc chắn tăm, ta lĕ ma lai tăm ta lĕ. Tơ lĕ ñu lĕ tơ mă rup atâo, tơ mă rup anŭn. Yua ñu mă, ñu lĕ, ñu nhà nước lĕ. Ñu pô bằng chứng lĕ mơnuih chính xác lĕ. Tơ anŭn ñu đing mă lĕ thăm rup ôn, anŭn tăm ôn anai, tơ kơ anŭn rup anŭn ƀŭk mơnuih anai, tơƀak mă anai. Anŭn ĕp ñu lĕ. Hă ƀuh yơh. Yuan đar lah. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơmô Yuan kơ tơƀuh kơ lah atâo lơhung anai lah. Tơ tơmô Yuan anai atâo lơhung trŭn lah. Atâo Yuan lah. Lơhung Yuan lah. Ñu ngă mơnuih ta mŭt ană Jrai ta. Lah. Anai kơ lĕ abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ñu lĕ anai anŭn ƀĕ ƀuh anŭn tăm dah đĭ tơlơi ñu hơpă tơlơi ñu lĕ. Kơ pơdah hlâo ƀĕ hŏ. Lĕ anŭn bruă anai lah ƀiă ta ôh. Anŭn pơit rai. Pơit rai. Ƀing xã, ƀing huyện mơ̆ pơit rai. Ƀing xã pơit rai. Ƀing xã pơit rai. Ƀing công an ƀơi pơit rai. Samơ̆ kơ čang lĕ tơ kơ čang pô anŭn mă tin lu dơ̆ng. Yuan lah, chủ tịch ƀơi lĕ ñu lah. Chủ tịch ƀơi ñu. Chủ tịch ƀơi lĕ ñu. Ñu juai lah. Ih juăt hă ñu. Mơ̆ng lŏ kơ ñu nao nao pơ sang kâo kơ mơi nao kâo kơ. Nao čuh lŏm čang plơi đaŏ liêl anŭn lĕ. Nao jing ta lĕ ñu ngă juăt hăng ta ñu čang plơi ta lĕ. Anai jing ñu dơ̆ng cung cấp thông tin. Ñu cung cấp thông tin. Lĕ anŭn ƀĕ anŭn phŭn mơnut anŭn lĕ Yang Yêsu tluh phŭn mơnut anŭn. Ñu hơi dơ̆ng mơ̆n lah, ƀĕ tăm dah. Ƀĕ kơ mơdah đĭ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang hơbrơi hơi mơ̆n kơjăp ƀĕ. Yuan plư ta ñu pơdjai ta tơlơi gơm. Yuan anai lu tơlơi mơnuih ñu čang ngă kơ ta. Anai kâo lĕ kơ wơ̆t kơ krut anŭn ñu lĕ kơ thăng anŭn ñu lĕ. Mơi kơ thăng mơi đĭ lĕ xuyên tạc ñu lĕ. Kâo là từ Việt Nam rồi, kâo đaŏ Chúa, nó đã biết rồi, thằng krut nó biết rồi. Đấy, không phải tôi là mới vào đây là tôi theo đạo mà tôi có Chúa, tôi có Chúa từ Việt Nam. Ai mà không biết tôi, tôi đạo ở trong Việt Nam. Ông Grốt ấy, ông Grốt đây là bán đất đai ở Phú Yên ấy, ở người Hroi, ở bên đất bằng ấy. Thế là mình cho người dân mình xem ông Grốt nhá. Hết đất ở bên đất bằng rồi là qua bên Y, bên Dụ là nói là làng đoàn kết. Đây có phải ông này không? Đúng rồi. Ông này, ông Grốt này. Đây các bạn, hãy xem đi. Mình mời tóm tắt thôi nhá. Trong buôn làng á là nó lên ầm cái, nhìn vào cái máy điện thoại đấy. Rồi tôi mới, đứa cháu của tôi đang học lớp 10 đó, nó bảo: "Ông ơi, ông nhìn cái thằng non nó tuyên truyền vận động người dân mình, nó nói là còn bây giờ là như chúng tôi ở đây cán bộ nhiều thành phần đó là chính đoàn thể chúng tôi ở đây là chính tôi là người già làng, người lão thành. Tôi cũng mong muốn làm sao đó là bất cứ ông đi nước nào cũng vậy, cứ lo làm mà ăn, nhưng mà đừng có quay về cái miếng ăn mà lời ăn tiếng nói, miếng ăn tiếng nói của họ là vừa cứ đổ vào cho Đảng Cộng sản Việt Nam cái này cái nọ đấy. Cũng mong muốn làm sao. Ok. Čă mơ̆ wơ̆t ană ƀôn sang. Ñu lĕ abih bang bruă tơlơi mơi pơhiăp lĕ mơi truh pơ adih lĕ kơnơ̆ng abih ƀơi ƀơ̆ng đôč yơh. Hiư̆m pă kơdơ̆ng ƀuah Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui ñu lĕ ta hiư̆m pă ta soh mơ̆, ta ƀuah tơ ñu. Tui kâo ƀuh lĕ ta tơmô soh ôh. Ñu lĕ anai ƀơ̆ng một miếng anŏ arăng ñu lĕ. Ƀơ̆ng một miếng anŏ arăng lĕ đầu wĭt kơ anŏ Cộng sản Việt Nam. Tơdah Cộng sản Việt Nam ƀơi anai dŏ ƀơi lŏn ala anŭn lĕ kâo ƀu dưi ƀuah ôh. Anŭn yơh yơh. Cộng sản ƀơi anai dŏ ƀơi lŏn ala, ƀơi ƀôn Y, ƀơi ƀôn Hiu, ƀơi anŏ Pinh Ƀôn anŭn. Ƀơi xã Čư̆ Lơkom anŭn. Mơ̆ng mă bưp hơnai, grot hơnai sĭ xã Čư̆ Lơkom anŭn. Ñu hơnai sĭ, ñu hơnai sĭ anŭn ñu nơ̆k rông pơ ñu hơi, Yuan rông pơ ñu hơi. Ñu sĭ pi ană plơi pla ƀôn sang leh. Ƀôn Y, ƀôn Hiu kơ anăn đưm lơ. Hĭ anai ñu ngă đang làng đoàn kết. Ñu tơmô em ƀôn sang ƀut, ƀôn sang ôh ngă làng đoàn kết anŭn. Ngă mă ñu hơi, pơmŭt mă čan ñu hơi. Mơi tơmô đoàn kết hăng Yuan ôh. Ƀôn mơi tơmô đoàn kết hăng Yuan ôh. Đến Yuan nao hĭ anai. Yuan mă lŏn mơi anai. Yuan mă ta ngă hma, mă krư̆ anai. Hlơi ñu mă krư̆ anai, mơ̆ soh. Leh anŭn wơ̆t đĭ tiê pơklŏng lĕ ñu thu anai. Ngă hơpuai ƀă đĭ yă anai, Yuan ngă anai. Mơ̆ đĭ yă mă hơpuai kơ ană plơi pla anai ƀôn sang ta hă. Anŭn anŭn. Anai ñu hơi lĕ, Yuan čem mă puh tông ñu hơi yơh. Anai mơ̆ mdrŏng lĕ, mơ̆ mdrŏng lah. Ñu mrâo anai lĕ mơ̆ mă lĕ sang gak Yuan ƀuh lĕ ƀôn sang ta lu anŏ phaih đĭ lĕ đĭ anai. Ñu mơ̆ arăng mơ̆ brơi prăk kơ ñu mơ̆ ngă hĭ pơk sang lĕ. Pin mơ̆ ƀu pơk sang, tơ mơ̆ pơk sang lah, kơ grot anai lah. Mơ̆ đặt bảng tơ ñu, sĭ lŏn đặt bảng tơ rơdŭk ƀôn ih ƀôn yŭ anai. Sĭ lŏn ƀă ngă ba anai, sĭ lŏn ƀă kuñ ƀôn anŭn, sĭ ƀă kuñ hai anŭn. Ih grot anai soh sĭ lah. Anŭn hă? Ƀing ngă cán bộ ƀă xã soh sĭ lah. Anai kâo tơña ih biă pah pah pap ñu. Pơ grot anai lah, bruă ñu lah, bruă ƀăng xã ñu dŏ. Ƀă xã ñu ngă lâo lah. Ƀăng xã čơ kơ̆t ñu ngă, xã čơ chủ tịch hă, chủ tịch hă, ƀôdah thôn trưởng hă, ƀôdah kah an ninh hă, ƀôdah già làng hă anŭn hă. Ñu yơh tơlơi dŏ tui mă arăng mơ̆n, yơh tơlơi bruă ñu ngă anŭn, yơh tơlơi lâo lĕ ngă ƀăng anŏ xã. Xã yơh, ñu ngă ƀă xã. Tơm bruă ñu ngă anŭn kâo ƀu năm ôh bruă ñu tơlơi anŏ anăn Yuan pơanăn anŭn. Yơh tơlơi ngă dŏ tui mă asâo Yuan, ngă asâo Yuan đôč lah. Ngă asâo Yuan đôč yơh, tơm prăk lĕ. Hơblan tơm 600.000 lah, lâo lah. Hơblan 600.000. 600.000 lah, lâo, prăk lâo lah. 800.000, đa 1 triệu 2 tơ anŭn mơ̆n. Mơ̆ lĕ 10 triệu, 20 triệu tơm mơ̆ yơh lah. Jrai ta tơm mơ̆, Yuan brơi tơm anŭn, brơi lít tơpai anŭn prăk 600.000, 400.000 anŭn, leh yơh dŏ tui mă Yuan. Anai kâo lăng tui ƀuh ƀôn sang ta anŭn. Yuan hyu tơña ñu hơi lĕ. Anŭn kơ thằng anŭn ñu lĕ anŭn. Hiệu trưởng, hiệu trưởng mrâo anai sinh năm 95 anai lah, hiệu trưởng công an anŭn lah. Trưởng pô anai čroh anai hă? Hiệu trưởng, hiệu trưởng công an anŭn lah. Pô anŭn. Pô anai. Pô mtlot anŭn lah. Anai dŏ. Anai dŏ. Kơn. Mơnăp anai dŏ. Anai tăm ñu. Kơn yơh dŏ. Tŭk tui ñu anŭn, anai či anai. Pĕ brơi ñu lăng ƀĕ hă? Brơi ñu lăng ƀĕ. Là dối trá thôi. Dối trá. Cái này là tóc là tìm tích một làng không có ma, không có ma lai. Nhưng mà họ đã tuyên truyền xuyên tạc hoàn toàn là sai. Xin anh em chớ hoang mang. Hãy phải mình là con cái của Chúa hay là những người là chưa tin Chúa. Ok, anŭn kâo tơlơi čun biă ayŏng adơi ah, bơni abih bang ih tơlơi ƀuh yơh kơ tơlơi an ninh Yuan ñu mơdah anŭn lĕ. Jrai ta soh hiăp. Jrai ta soh hiăp, mơ̆ Yuan lah. Yuan tơlơi anŭn yơh, anai lĕ kơnơ̆ng pơdah tơlơi atâo đĭ anai rŭng răng ai mơ̆ Yuan. Yuan lah. Ka ƀu lĕ mơi glĕ kơdih ayŏng adơi ah. Yuan anŭn ƀuh eh ñu ta. Ƀuh eh ta. Tui anŭn. Kơnơ̆ng mơi pơdah mơi rup atâo. Atâo ƀing ñu mơ̆ mĕt anai. Mĕt ƀing ñu hă mĕt rai. Lĕ mơi pơdah glĕ đôč anai, anai rŭng tar ƀar lĕ. Hoang mang chớ, hoang mang ñu lĕ, tơdah mơi brơi ih lăng dơ̆ng hŏ. Phải đứng vững, đừng nghe bạn xấu xúi giục. Nói xấu bên Việt Nam mình, và nói về dân tộc ở đây là Buôn Lang là có ma lai, mà thực tế không chịu có. Đây là không phải là sự thật. Đây là dối trá thôi. Cái này là tóc, là tóc giả. Tóc giả. Cái ruột, ruột heo, đoán đôč ñu lĕ. Đoán đấy là. Ruột heo, ruột bò. Ruột heo, ruột bò, cái gì đó, nhìn ngó như này. Cái sau non là xuyên tạc là sự thật. Nhưng mà việc đó là không có sự thật. Đó là làm cho dân mình hoang mang. Không muốn đi đâu hết á. Đứa nhỏ nó cũng sợ này. Grot anai. Ông Rơ Cham Grot ở Buôn Đoàn Kết, xã Chư Căm đã sống gần 70 mùa rẫy. Khi được chứng kiến clip, ông đã thực sự bức xúc khi có đối tượng xấu tung tin bịa đặt như vậy. Chiều hôm đó là chú lên bệnh viện tỉnh. Anai kâo pơdah lĕ anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang mơi brơi kơ ih lăng mơ̆ng blung mă tơlơi video ñu lĕ anŭn rup anŭn anŭn. Hăng tơlơi atâo ñu huĭ pơmă ñu hil pơmă yơh. Ñu lĕ atâo hmâo sĭt ôh či ngă mă. Tơlơi hmâo ngă anai kơ ñu pô ñu thâo anai yơh. Ñu soh lĕ ih thâo lah. Ñu soh mơi dŏ ƀă anih ataih anai lĕ anŭn mơi ƀu thâo mơ̆ tơlơi anŭn plơi hiư̆m pă tơlơi hơdip mơ̆ng ƀôn sang mơi ƀu thâo ayŏng adơi. Kâo dŏ anai ñu công an mă čơ ră kâo lah. Biă kâo tlaih hă. Kâo lăng hă. Anai mơi pĕ brơi ih lăng anai. Trong thời gian gần đây, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh tượng một lùm tóc cùng bộ nội tạng gia súc được treo trên cây. Một người đàn ông đứng nói bằng tiếng Gia Rai bảo đây là ma lai xuất hiện ở Buôn Hlang, xã Chư Căm. Clip này đã gây hoang mang cho bà con nhân dân xã Chư Căm và các địa phương lân cận, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa phương. Người tung clip có ma lai ở Buôn Làng Tây Nguyên là đối tượng Siu Thoan, có nick Facebook là Thoan Siu, tên thường gọi là Ama Lư. Trước đây ở huyện Phú Thiện, hiện đã trốn sang Thái Lan và Cà Sa Non ở Buôn Đoàn Kết, xã Chư Căm, hiện cũng đã vượt biên sang Thái Lan. Từ khi trốn đi Thái Lan, Siu Thoan và Cà Sa Non thường xuyên có những luận điệu xuyên tạc, nói xấu Đảng, nhà nước, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc. Với giọng điệu kích động, lừa phỉnh, những người nhẹ dạ cả tin, chúng đã dựng lên hiện trường giả, quay clip tung lên mạng xã hội rồi nghêu ngao rằng ma lai xuất hiện ở Buôn Làng Tây Nguyên, khiến không ít người dân hoang mang, đặc biệt là các em thiếu niên nhi đồng. Để làm rõ thông tin này. Anai, čin lam lam, rŏ anai, anai, lăng tơlơi hơdip sơkơi Y Trương anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi hơdip sơkơi Y Trương anai, lăng. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Ĕp ƀơ̆ng, dua čô Jrai ta ai. Anai, anai Thuê, anai Thuê, anai Tuek. Ih ƀuh, ih mơ̆ mă đĭ Yuan hă? Ƀuh hŏ. Ih čai Trương anai lĕ. Sinh năm 95 anai mơ̆. Mrâo anai jing anăk, mrâo anai lah. Thâo klông hŏng thâo ƀăng lah, Yuan anai. Dua ñu pơhuĭ kơ Yuan. Yuan anai tơña anŭn ƀu thâo ƀuh ôh. Yuan sĭ nao pơdjai ta ƀu thâo, Yuan mă lŏn ala ta ƀu thâo, krư̆ met wa ta. Ih Thuê anai lĕ krư̆ ƀơi anŭn Phú Yên 3 thŭn tơm lah, 3 thŭn krah lah. Thuê anai. Anai ñu 3 thŭn krah krư̆ ƀing mơi anai. 2006, 2010, 2006. Krư̆ kâo anai 2004. 2004, răm lah. Ñu thâo kâo Thuê anai. Ơ lah. Ơ ƀuh yơh. Huĭ kơ Yuan tơđet mrâo anai. Dih, ta huĭ kơ Yuan tơđet ôh. Tăm lĕ anai ñu huĭ kơ Yuan, yă ñă ñu lah anai. Yă lah anai. Yă ñă ñu anai. Ƀuh yơh. Huĭ tơlơi anŭn. Tơ yơh hmâo yua kơ ƀôn lan lĕ krư̆ ngă hma ta čơ̆ lơkăm anai ta thơñ ta kơdư lĕ. Ngă hma lĕ krư̆ kơ dua mơnăk lĕ. Arăng ƀu huĭ ôh. Ƀu huĭ ôh lĕ kơ Yuan. Lĕ ta tơdah phim tao ƀing nhà nước mơ̆, ƀing cộng sản mơ̆ kơ gửi rai phim tao, anŏ rup tao anai. Tăm tơdah đĭ lĕ tơdah ƀôn lan hoang mang ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Yuan pơm tač pơm dar lah. Ƀĕ dơ̆ng tăm tơdah đĭ anŏ kơi đa Yuan lĕ Yang Yêsu kơ tluh tơ anŏ kơi đa. Kơi đa, ƀơi kơ pơnŭ đĕ. Phun pơnŭt anŭn. Ƀing anŭn gửi rai rup tao anŭn kơ kâo lah. Anŭn lah. Ƀing anŭn gửi rai. Ƀĕ kơ tăm tơdah đĭ anŏ Ñu lĕ Yêsu kơ tluh tơ anŏ kơi đa. Ñu pơdjai ană plơi pla ƀôn sang ta lu lĕ. Anai ñu pơdjai kơ ta kơ ngă lĕ anŭn. Gah kring Plơku mơ̆n anai yơh. Ƀôn sang ƀing thâo. Ayŏng adơi ƀing đaŏ ƀing thâo krăn lĕ. Arăng pơdjai ta tơlơi gơ̆p ngă ta tơlơi mơnuih ta thê lĕ. Anŭn yơh. Ta lĕ, ƀu djơ̆ ôh ta lĕ, ta ƀuh ôh, ƀuh ñu pơăp. Pơdjai ta lĕ, krư̆ ta lĕ. Mă lŏn ala ta lĕ, dŏ lŏn ala ta lĕ. Krư̆ ayŏng adơi ta ngă hmam dih, krư̆ met wa ta ngă đĭ dih klông lan. Mă kơ mơtâo ta lĕ anŭn. Ñu đang lĕ Yêsu kơ djai lĕ tluh mơ̆ng phun mơtâo, phun nut ih ƀuh Yuan ƀrưh kơ ta. Anai lĕ ƀôn Jrai ih ƀe ta ƀuh ôh mơ̆ Yuan. Yuan tơđet mrâo anai lĕ Trương anai lĕ. Yă, ñă, ñu đôč lĕ. Mrâo anai lĕ. Lĕ Yuan mơ̆ng Hà Nội dih trŭn anai ta čang mơ̆ ƀe ƀe hơi lĕ mơ̆ lơgơi ƀe. Anai ƀing anai ƀing thâo anai dŏ ƀơ̆ng gơnam ta. Dăm pơhuĭ ƀing Yuan yơh. Ƀuh mă ƀơ̆p, ƀuh anŏ Thuê, ƀuh Tuek anai. Anai gơ̆ ƀai Thuê kơ anai, Thuê ao mriah Thuê. Ao mriah anŭn Tuek. Tuek. Thuê anai anai. Thuê ao anai. Mục sư Baptist anai lĕ. Mục sư Baptist. Mục sư Baptist kơ Yuan wai lăng či. Anŭn ta brơi met wa ayŏng ƀôn sang ih hmư̆ kơ tơlơi mục sư wơ̆t kơ anai anŭn tơlơi pơhiăp tơ ñu anai. Kích động, lừa phỉnh, những người nhẹ dạ cả tin. Chúng đã dựng lên hiện trường giả, quay clip tung lên mạng xã hội rồi nghêu ngao rằng Ma Lai xuất hiện ở buôn làng Tây Nguyên, khiến không ít người dân hoang mang, đặc biệt là các em thiếu niên nhi đồng. Để làm rõ thông tin này chỉ là bịa đặt của hai đối tượng vượt biên trái phép. Nhiều chứ, đâu có phải hai đối tượng. Nhiều mà. Nhiều lắm. Gỡ nhiều người dân ở các địa phương, đa số đều nhận ra hình ảnh giả dối chỉ với ít nội tạng gia súc kèm theo mớ tóc rối treo lên cây. Đó là chúng gắn cho hai người. Người nói về Buôn Lang thì nói là Ma Lai, nhưng mà thực tế xin các dân chớ hoang mang vì lời nói là dối trá. Dua hrơi tih ta, tơm YouTube anai djă lĕ rup ană mơnuih ta pô lơi anŭn, ană Jrai ƀe tui Yuan thâo ƀĭ. Nhưng mà họ đã tuyên truyền xuyên tạc hoàn toàn là sai. Xin anh em chớ hoang mang. Hãy Ok, bơni abih bang met wa, ih ƀuh laih tơlơi mơi tơlơi čun kơ bruă tơlơi Yuan rŭng ai, thậm chí kiăng tui na kơ mơi huĭ kơ tâo. Mơi pơdah mơ̆ rup đôč anŭn, ka ƀu lĕ mă lư čun kơ sa anŭn, anŭn trŭn kơ tih anai. Anai ñu ƀlĕ ñă ih sôm yơh. Ƀuh lŏn đuaĭ. Ƀuh lŏn đuaĭ, ôh. Anai hoang mang laih, hoang mang laih. Atâo anai. Atâo ƀing ñu mơ̆ ai tơ mơ̆ng Việt Nam tih lĕ. Mơ̆ng Krông Pa tih lĕ. Jing pơit ñu huĭ kơ ñu ta mă, kơ jing anŭn rup ñu mơ̆ brơi kơ lĕ ñu mơ̆ hĕ. Rup ñu brơi kơ ñu hơdôm lah. 6 mơnŭt anŭn mơ̆ ñu lĕ anŭn lah. Yua ta brơi ƀing ta mơ̆ 6 mơnŭt lĕ. Yua Yêsu tluh 6 mơnŭt lĕ. Ok. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang anai hlâo pơčih mông lĕ, anai 14 mơnit, mơi pơdah ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yet lĕ grăp mơnit mông, mơi brơi tơlơi pơhing, mơi hmâo kơtŭn sa mơta ayŏng adơi. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang. Huĭ kơ atâo lĕ. Huĭ kơ atâo lĕ. Yuan cộng sản ñu huĭ kơ čri anai, ñu huĭ kơ atâo ayŏng adơi. Atâo anai ƀôn sang. Ok. Bơni abih bang.